Paano siya lang? Paano siya lang? Jest мужик такі на вёсцы і завуць яго Андрэй. Не сустракаў на цэлым свеце я такіх людзей. Калі сказалі, што рашыў пасад ён прадаць, не дагадаўся я, што ён вырашыў купляць. Гляжу праз пару дней, як Андрэй на ўсіх парах ужо ў машыне едзе на транзітных намярах. Крычу яму: «Андрэй, як ты успеў узяць? Шукаў 1,9, а попала 2,5». Сказаць, што я здзівіўся, то лепей прамаўчаць. Бо у нашага Андрэя есть Audi 2,5. Калісьці ездзіў дзед, але рашыў прадаць. І тэраз Андрэй важна едзе ў Audi 2,5. Мала трэба запраўляць, добра цяне 2,5. Два комплекта резины на зіму перабуваць. Запісаўся на развал і ўжо ўсім сказаў: «Audi это Audi, не зря грошы собирал». Audi 2,5, Audi 2,5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Audi 2,5, Audi 2,5. Вельмі добры стан, только крылы поменять. Воу, взяў і маю. Я прыгнаў здалёк за 500 кіламетраў. Коробка шасціступка, у хаце быў момент. Там усе здзівіліся, суседзі нават ацаніла жонка. У другіх машинах перад Audi не сядзеўшы толком. Это A6C4, кузов Audi 2.5. Если маеш ты такую, то не вздумай продавать. Перакупы зразу все пытаюць: «Можа, прадаеце?» Стаўшы Audi, разглядаюць, як малыя дзеці. Я твой здесь приятель, я твой покупатель. Сумашцы я маю долараў і еўра, дядька. Будем долго торговаться, и я добро предложу. Ты иди снимай с учета, я уважливо сачу. А ну, давай с тобой мы прокатимся на ёй. Не уздумай адмаўляцца, подумай головой. Я адразу плачу грошы, сёння он могу забрать. Але не продается, это Audi 2.5. Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Вельмі добры стан, только крылы поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Я даю тебе задаток. Сабе буду покидать. Что ты teraz возьмешь, продашь? Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Вельмі добры стан, только крылья поменять. Audi 2.5, Audi 2.5. Хорошее состояние, только крылья поменять. Расход 6-7 на 100 по полю. Мило дело.